Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide iri kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomenteranibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wait. Well, yo. Yo. Well, yo. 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 Wait, yo. Yo. Kichwa nchicho wacha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. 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 Oe. Usiniambie kama umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. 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 Gatano na kabere umwaka no yuwechiri ubere 2025 ekionga weekend chinsa ibera senchera ere yobo kirano sengoro wa Catherine Nyaboga Veni Nyaboga kurwaso mono wimanyiriro na boigo Wilford Matundra kuri studio ya kabere nero konkonya koene kyabune chibiche chige na boiga Mariogi ngwikira chira senchera ere yobo kirano karanso ike over 9 gwikomwero tukomanye egati yari abereka gwatika kurwa imene isko yorogongoro wa Gusi wekachi county emerongene na isana na ibere chinse ya Kenya anene mono litkeri omo bishop osomo askofu omonene wideosisi ya Kisii anyara gochengera emyaka 30 gesa achaka bokoreri bwaye buna omo bishop na boigo emyaka 52 gesa okuiboro kwaye neritko boigo togo chaka ekionga nengana yogoichane magega yomugaka oyomo bw'emyaka 50 no nebere gotoka gesungete mambe yeri tukoria ya rero ase bungi ya kitutu chache South me ase ensemeri ya YouTube tonyore buna Getembe TV na boigo Facebook no tore buna Getembe TV kabana into weka omwero.
Ekionga weekend ritkuria rero tuguchaka ning'ana yogoichania korase ward ya Nyatieko egotoka ebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii magega yomusacha oyomo we miaka 52 gotoka gaisungetie emambie yeritkuria rero koreng'ana ne amate yaye nigo baichanere korekyo asibagoteba na nigo umusacha oyu arorokanire ose atanya kororokana kabwate birengererio binde byonsi nabo igotanya kungusana na nonde bwensi asibaruru kuboria gocha ase gitasini ky'abanyanyimbo kya Nyatieko wesokia na kwangoya obotuki eri kumanya ekibene keirirete ogwesungia kwa mugakuyo Juliet Kwamboka na roboti rwa senchira eri yobokirano Higobo moichano monene ase kenyoro kya Butabori eyamaiga yomusacha yomasireta James Birairi ratemo oyobwate 50 monebere gotoka gesungetie mwaye nyomba korengana na Grace Kwamboka ratemo oyoro musubati mwabo nyagosiranigo arenge buya korwigoro asibarose tindagira bakalia korende tarogati bimanyerero binde byonsi byo goche kwerusia obomoyo one twarucha ine igora twarenganere abone yigetendagira tukaragira nere akangamba pare abantu mbaro bati tukugora chiafkato akero bagora chiafkato akaka muntu yakatwachi base nchakangamia ine mkatonda tukaragira nera kama shilingi 500 gokwana no mugambi omwamosioma Nyatieko Enoch abantu nigo babwenete gwesoke na gokwana ekero bagwetera emechando mono ebirengererio eroko nyorobo konyi nigo bono amokwana nyagosira kobo monto omotwerero nainde otabwati mangana na monto nde bwensi baitu bonsi abakana bangina bantu baichu na nemechando yebirengererio karo gwatira umuchando bwebirengererio kwali yo muntu kwamukwanira kusoja sibo cyo chitu twagukwana simuchando rwese notota makonya onya ntogokonya na togolifa gochia sumuntu ragokonya akwengo twara roboto era rutana kogosera muntu lakini ra mangana yo chugusa ili togotigira abasigari abacha ba DCI so bachi no mubere mbaira ne batotebingi bakogana chugusi abo ngibanyori lakini nde mwako utana gutwara muchano no muntu nonya nabo abamenyi benseme yo nigo baba bakwerera igoro yemechando yeyo bagwetera abantu baminto okwenga ntatari kor kuichibu ikaro muntu obwate mechando mbuyo chesaba gaka obatebi mechando yawo babwate digere bagokonyo ikiare sekenore gitu kya Nyatieko keseni amangana abeire kwenga ntabeire igoro nakuboria serikali kuba abanyanyimbo egari eri kubakonya kwangoya obokoreri asayo Nyatieko ntubwate mechando kya ntubwate gari etwausaba serikali etokonye gari kiaera buna bono mubiro yo chiro urusi bono kinseji bono mukaso saa 5 kumu mumuru yagasite saa 2 etwara usabanga nasa na government iyo mintanto nikebagendi bato basugume serikali tonyore gari ya Nyatieko ngakorono ne patroli ali ensera hebuya no bugari umbo gingo reporteri getasini kiagetembe korwa mwisho wa lami ewadi ya Nyatieko njeni gonkoro kwa Juliet Kwamboka. Keito Juliet Kwamboka mbia mono asogo twariganiria oroboti ru senchira ere yoboikira nukegima na togoska bosiori tkuria rero nigo ababwatani ao abarai nabo igo abegeno bekanise Katholiki basangerekana asegiti gieskuru yabamura ya Cardinal Otunga Musocho erio gochengera esere komokonya na komusira gochengera emiaka 30 gesa achaka kora ekanisa gosebo igo ekeresegie diocese ya Kisii una omobishop na boigo emiaka 52 gesa aiborwa Bishop Okemwa Mairura nere ore gochengera emiaka 30 buna omwaskofu na boigo emiaka 52 gesa okoibora kwaye ase abarai ao gati abo mokonyi bo mugavana we county ya Kisii Moske Elijah Ubebo na boigo mjumbe Okitutu Chache South Moske Anthony Kibagendi baika asa yubu na dipo na sanya agotokwariganiria orobotiro kobwatia no mogoko munene oenekiwa asabeginwa be kanisa ya Katoliki inse ya diocese ya Kisii
asogochengera emiaka 30 yobokoreri bumwaskovu Joseph Okemo Mairura nabo igo kogokera rituko ryo kwiburo kwaye ase omwaka we 52. Happy birthday to you vigelegele gukona asomojegoywe okolekana ime skuru ye sekondari yabamura ya Cardinal Otunga Mosocho abarai aho nigo baikirana kati yabo omo deputy governor we county ya Kisii Elijah Obebo mujumbe okitutu cha South Mheshimiwa Anthony Kibagendi amona barai bande abwe barolekana komotogia ase emirimo ya yemia. Lakini kazi yako nzuri watu wameiona, umevukisha wengi katika daraja hii ya maisha mapya haya. Tunasema ni asante kwa hayo mazuri. Baba Askofu, tunashukuru Mungu kwa uwepo wako na vile Mungu amekufikisha miaka yako 70. Hata Biblia inasema ukifika miaka 70 you have done your part. Na in your 30 years of leadership. Komenta nayo mjumbe Anthony Kibagendi ni gamo cha serikali ya Kenya Kwanza. Nchi yetu iko na mambo mengi. Na mkisoma Biblia in Proverbs 29 verse 2 mtaona kuwa inasema when the righteous are in power the people rejoice. However, when the wicked like the ones we have now at the very top of the leadership of our nation watu wanalia. Ndio tunaomba nchi yetu iendelee kuombewa. Kwa heshima kubwa, mkipata nafasi na mabishops wenzako muombe dunia hii ya Kenya, kwa sababu changamoto ni nyingi na si haba. Itakuwa ni vizuri Baba Askofu muweke maombi. Tumeamua we have to confront the president of this nation and tell him he has genuinely oppressed Kenyans and we shall not fear to address him in such a manner. Omuske Charles Chwea Matoke uyoro mu advisor service yo murai wense Dr. William Samoei Ruto ni gari no robot ruaye korwaso mwaziri wegisemi satebanga skuru ya Cardinal Otunga ni gera chigokiniwa uchesekerengo kia National School. Waziri Julius Ogamba amenituma na akanipa ujumbe ambao amenipa ni wa maneno ya masomo. Jambo la kwanza, hii shule ambayo tuko hapa Cardinal Otunga has been elevated to a national school. Kwa hivyo that is a very good thing. Nonye nabo maega ya yonsi omo Bishop Joseph Okemo Mairura ngabuli abantu bonsi kubatesyo murai wense Dr. William Samoei Ruto ase boigo atebanga nigo aberega kugikeria ebikora byobokurumi no kuraswa kwa masasi guchia sabana abasae. Wacha tuheshimu watu. Wale wanaopigana hatujui wanapigania nini. Nomanyige ntobako bwana. Tokoma. Na hiyo weso yiga kwa nguzi atebanga na ingine kerageti ganzo gati yayo. Okubaza nubaka so chukuma. So basabere. I want to pray for my president that he may finish well. Support him when he asks for your support. Hawezi kukupiga. Na yale maneno wanasiasa wanasema hapa kwa watu, they don't even mean it. Our peace, the country's stability must be maintained at all costs. I don't care who you are. You must maintain stability for our country so that our children can come to a country that is stable. Tunaelewa na mtu kama na wewe. I love the youth because I tell them, the youth, you are the future and present of my church. I don't want to lose you. Oh boy, which best? Wait abantu. Abantu bagaitwa bakarutwa rivayala. Eitali mbuli yukuruda roje. Dr. Fred Okengo Matiangi amenituma na salamu. Wangapi wanazipokea? Asanteni sana. Kuripotiri kitaseni kia uwanjite kia katembe kuruega se skuru ya sekondari ya bamura ya Cardinal Otunga Mosocho iyo utoke meja wadi ya Bogusero ebunge ya Kitutu cha South ilitira na igonkoro kwa Dipon Asa
Asanya mbuya mono ase ogotwariganeria oroboti oruya kegima na togotigana nayo nigo abamenyi bakigamire egotoka igare ebunge yabo base county ya Kisii babokano moichano ritukuria rero yemagigayo konyora chipigipiginye chiege kiregose chipakiri isiko mwabande ase gatie chipigipigi bere chiabogoretie ebisomo bikageire koba ebiechingoko abanyanyimbo kurugeta seniki abanyanyimbo kia igare nigo baikasa ensemeyo na chingaki taka kubugoria chipigipigi echo na gochirusioro nigo abamenyi bensemeyo bakana na kubolia abarai ba bodaboda baraika asayo erio chipigipigi echo chimanywe abanyene ase abanyanyimba bo sasa barayabo baika na kwenekea buna chipigipigi echo nigo chikorwa kurwa sensemo ya mutonto egotoka suneka ase boigo umosibidi wegeta seniki abanyanyimbo getumbe aika na kurusia chipigipigi echo asensemeyo na gochira weka ase geta seniki abanyanyimbo kegari tinga kibotuki bwachakiwe Samarieta Jared Onchali Irere omu president of bodaboda Kisii County nero mambi abono otuimoka ne egise kebetwanyo oromo stoko monena asenge twanyo chipigipigi cheito chire ase omuchibwo mondo chipigipigi ikainye lakini agara twachirigerie twanyo ora chirwete koru motonto main stage bwatiro mwerekeo twachena niruja se awa sheria ya police police station ya Itumbe ende gendere kurigia tumanye abarundi baito bagwate binte byo gotwaranirie gentegana na asabira bana boda bonse pipa maiso asenge jobo ibi wechi bimbo genderete na abandi bagendere gotumeka chipigi yaso gokoro boibi kigabarigie njera bamanye abantu bagende chipigi boda imbanzo kabira gani bakonyora umuntu nabwata amakoso na masini tigaseri kurwase chipigi egera tanya gusarira chipigi ya marieta pigi njibwate recording ya turu abantu babujigenge amalivu abange bakwebisa chipigi mwana chipigi bakogende botuko umuntu agano jokore binte byao ebinte byonse nakwana abantu abange twabwatire na abantu b'echipigi nje nari gusaba serikali yeito n'abantu ba boda ngaki muri gienjera abantu abayiwaino ba boda baraba mukora n'abakora muri njera muko bakora egere mbako nyakusalia hao ambao walikuwa na nia mbaya na hizi pikipiki wazilete mpaka wakaweka hapa kwa boma yetu familia ya Segera. Na hii familia haijakuwa na rekodi yoyote ya uhalifu kwa miaka yote. Hata sisi tumeshangaa sana vile tulipata hizo pikipiki hapa. Na mwenye alizilete labda alikuwa na nia ya kutuwekea makosa fulani ambayo hayakufanyika. Tunaomba uchunguzi ufanywe vizuri, wale ambao watakuwa wameshirikiana kufanya huu uhalifu washikwe na wachukuliwe sheria kama inavyofaa. Otherwise, kwa niaba ya familia mimi nataka niwashukuru tu na niwaambie Mungu atatoa mwelekeo kamili ambao utasaidia kujua nia ya watu ambao walileta hizi vitu hapa. Twende guika ase kaunti ya Nyamira na ekero ward ya Nyamaiya ere eyemo yechi ward chiria chirache gokora obochori oboke magiga yokoba ase gika kimiaka ebere batabwati omwemsi nigo egatia barekuru ase kiama kiria kia UPA batebire mbachi gosokia omurwaniriri obo bakorawa na John Muriasi nigo batebire kiamekyo nigo kirache gosokia omurwaniriri obo na nigo kirache kwenana etigiti gocha sonde bwense orache kurwanira kuria ekeroge kyo bwemse batari gwanjiriya buna fatike Disemba agotumanya asara botiro kubwatia Chingaki ewodi ya Nyamaiya eyo yabire asigeka k'emyaka ebere bono etabwati omo MCA kubwatikana n'okonyoriwa kwogochorwa kwa bakomishona bekiombe keria getenenderete obochori n'echimbebe kya IEBC nigo bono amaberera agesiasa ang'eire koimoka ase wodi eyo amatuko amake maiga yekiombe ekyo kya IEBC otianiwa bene erio gochaka emeremo ya buri morioka Ngona manya wote no tata komenya asokora yo pike keroge kento tata itiga nakiga kwarnga gusi ntoramo aiga nigo echama ya upa eyo ere kiama kyaye oyo kabeiro mu waziri omukoro woborendi bwaime omuske Dr. Fred Matiang'i asingereire buna hekero obochori oboke bora chigokoreka ase wodi eyeiga ya Nyamaiya nigo ekiama ekyo kerachie koro kya chinguru kebwate weterase okomochora omo MCA kobo nchoreri bogo chigocha
mbutaite na ndekora chakira nyamaiya nere kabwate the first test yo kworokia nana ki umusike matiani sobonu nyamira taibo tai nyamira kurwa bonde first test ntangani tubwate ne pyration ere mutua iga egocha gokorera nyamaiya kego chigocha utua chira senje pati ya hupa na nere pati esaiga yo mugusi esaiga ya matiani mosororo ode moroche ore chinguru achororo tumubeka se pati yo mugaka ukurukwa matiani Fred kabo chigosoka tumanyana ekerukia nyamaiya matiani ya soiroro igo nabasorera bamintinga twatwaterane turarichikwa jitu buya nende twaja ko register abantu baito ekero twabari ko bateri twakoma nga register *509 hash ensemo yende nigo enkwana y'omurayi omonene bwense Dr. William Ruto naboigo omowaziri bw'oburendi bwaime aiga ime yense Onesmus Kibuchumba Murkomen yokorwa ogochika buna abasae ebiro biria bakorobekana bakwe amasasi nigo kogenderete kogikeriwa amo n'abarayi ao igati yabo niyokabeire omo MCA ukiabonyoru omoske Duke Omoti njama worried person ngumetsana nga omuntu kugamberense nyasaye iroburayi bwense oteba abana baraswa amaguru bone kera baraswa amaguru ngogo chikumwakira chikura na bonta ketego teba ngondi bwense okubwaje omuntu yo oteba abantu baraswa amaguru nero tomurasa ndaka aiga ababwatani abaiga bechama ya UPA batebire kubwatikana n'oburayi obobe kurwase serikali enene nigo basegetire omugusi kobari bagari abosyo ase ogutarira amo eryo kumubwatesia matiangi ona gusabirezi yeito abantu bonse ubeka samba sabo erinde kigura kigo kigo chabona 2027 twakachiko kingiya kire cyo batoerera tuachire campaign western watu walinga na wao wataku 20p tuachire Meru tuachire Naro na bosi ngokwa na wasibwa tuatari n'abantu abo bose babakarunze nende wone wikende kuzi tolikisumu eria kabere utora senjo wanchani wa matiani bare gabanjete musike uto matiani tuaetire Kenya tuarorire na kia abantu bamwanchete twarorera naki abantu baitu boisiko bamwanjete nonya ninka atokonya gusabana twensi ntoko mwanja odinare naga muteta beisiko Hingo reporter Getembe kurwase wodi eyeiga ya Nyamaiya egotoka imeye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigad Gisemba Morikeito Fatigad Gisemba mbuya mono ya bene asoroboti uru tutigarete ase county ya Nyamira nigo oburayi bwe county eyo bwagenderere komocho ase kirebuna nigo boirero gotongora na boigo kuira na magega kwa magendero kukwana ase meyega ao yechikanisa gati yabo geseneno SDA egotoka ewodi ya township na boigo ekaniseri ya Emponga PG nigo mwana siasa wota chanua na boigo egati ya baraikorwa ebunge ye county ya Nyamira bamochirio oborayi bo mugavana Nyagarama asibaganire amonchororia gokorekana ase serikali ye county ya Nyamira bunenche gukiraniria abantu be county yo amagenderero bulkapokara na robotiro kubwati asenchira ere yo gwikirano naso muyigoye igabo gusangirira bisagwa byechikanisa aoime yorogongorero rwe county ya Nyamira asumusko yiga Walter Chanua nyarakabaga guchichangira chikanisa ilya geseneno SDA na boigo ne kanisa ilya ya Emponga PAG agenda aseo gusangirira ko igani go siasa cyanyara ko bachikure mwense aseo burayi kurase county ya Nyamira bwagendere ko boko muchigwa ubu bwirira magendero kwirana magega egento kolengana muna Chanua atebire county ya Nyamira nigetakire ko nyaraka bwa konyora amahoncherere nase nginje byake ego chikabe 15 terarakana Nyamira yeito yaonchore igwe neganere asende mumaite nibate ebintu byose lakini aregere na amuirega wikagira na wocha karaga ne safari ya kamera moja kogenda na inwe ende tote ko kombwe tutolie ka ubi ya Nyamira ebyake ye ebere ngosyo ochikwa na osiga
igona keko gana muire na acie na ndo na batebi go butambe lero ndagete mo buga ga senen ekoro ku senen no declaration na gekoro ko igo nchiere gente kyo kuna na muire igo manyanga nyamire ngibani ngo nyamire ngibani na kumada tali ngo tali na kwa na iti ga yakera mo na ibura wa tiro mo trabajo ono le kero mo trabajo ya bayo njeni ngo inde nyanga magana akero yesara kete yesara kete sana kana ngati da ujara kete na kana na kete kyo kira ko tenene baka to ko bai county Chamuano ne keni yo kage o koigas. Kieni ke ora agenda na ene chiro. Kesi mai ba ko no como to ga ngoria. Lakini kiendu neke. Robe to ya kere kura. Ukwana boigase chikanisa baraiko Rwase county ya Nyamira na nene aba MCA niko bagendere ko babako mucubura ibu mugabana urebona asekero kigango kwanera umuske Amos kimumenya libo asikiranga nero irere okoratero kunge kwa magendero kurende niko balire iranga batkunyara ko baba kwaneki nga ase mtunda ye myaka yetigarite batkunyara ko bagotema kubekeneria magendero buna babalire tecira abarayi ba Nyamira County Assembly twatwali neme chande menene neme usana neme menene ase mitinyi kiana na mitinyi yoskianda ntuanya kuri bese ewo musara ebeki ntuanya kuri lakini aba MC 15 aso mu MC inare okuruchoji abuga ole majority rita ye county assembly ya Nyamira na watu atenaria assembly emetinyi yoskianda wengana kwanya watu musibole kwa ase chikoti ugatwanjeranga bono na watu akanyora aliato atorengete mune county assembly ya Nyamira ntuganyiti torore koti inki go chagoteba watebete kinekio hiari yekare mention yekare tare sarasini mwana gutosabira yasanje ekoti yete neimara o maana bakolekana adoro mi dodo wanje tsana we love them because they were elected awacho ole tuwe baje bakolemeremo lakini senate ikateba genda mukwa tukabwa simole moirane mokolembere rani na kubiki mara yonsie ba ani wana kwa vile toro kusito joto nyore na pita ya bibere igana nchi na kara bantu bara ba manyanga igazi jo mone tigege terere kanda kana kina bateni na akara kuti ndage tikubasa na kutigoreta memuse akanajira kumuna kwa bananywa Igo abananje kurase county Nyamira baburiwe kwaneke bunanko bwatabale ebibande bosio bobachole bonene bole bosio asibego banyara ko babagoteba buno rugongo rwa gusi nigo rutakire ko babukwana amoneli ogi elimo Matiangi gose Raila Matiangi gose Kasongo Mortagari ai bisija tangasa lero kuchakiro mutinyo gocha abantu batachikura abana bara baikire myaka 18 abasubati basoka gocha sita ekirigendo kirikiro cha kuigorwa tosoka so bonge tubate chikura Egingo report rigetaseni kya wanchete kya gatembe kuraiga sinseme chigache county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara Ancho muregerere toko genda ase mutumo komoke imi studio gure natore ase ntunde ya kabere toskare Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engare eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayubo igabwate chi pro
profile net gauges au unabono mbabwate no corrugated na boigo box corrugated asibe ko babwate Dumrang ayuari ayechigage emeronge tato asama bati alia ayechigage emeronge bere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM ni ko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue, na boigo na Green. Obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer. Mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao. Tutari lero ase Uhuru MRM showroom. Onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika. Ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango. Edukenyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo mucyugo busongo iyo erangene duka ya Safaricom. Boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanchia murigereria karibu sana sentunda ya kabire togenderere komanyania igati yaria agendrete gwateka korwa imene isko yorogongo ragusi anemono asense mere ya siasa tukaska bosio mwakilishi w'abasubati korwa se county ya Nyamira muske Jerusha mumanyiri tukoria rero nigo arabara y'abasubati korwa rogongo ragusi erio komorera na kumuinyura nyagosira omuske Catherine Muranya Mato abara yabo nigo bamotogia omuske Nyamato asomo kyabegete asobora ibwaye anemono kurwanirira abasubati. Ekero twabere tugusireri guno yo minto mwanchwa Mheshimiwa Catherine nabo konyora abantu baye bari at their lowest chinga kiechi na chyo konyora baganeti abantu linda abantu bachi che babakwanire amangana yokoremia ekiaera makweli nigara amaruru kakunire oyo mu mwanchu we family nabo konyora chinkoro chiabunekire ase igo nigo turaiga rero igo twacha naende twaumeranira iga buna bang'ina bagusi abang'ina batwanyoranira abande babeire barenge elected nabo ntori no mheshimiwa wito Alice Chae ntori na bashimiwa baito aba MCA abangi mono gaiga nabo igo ntori no monya biashara monene mu ambassador Daktari Magadarin naende ore popular no ni muna St Jude nigo litanga nitukomwakira mbia mono aseng'encho muna amatanga yabete niga chitaiga naende oshikirie mono naende munatoire program na kolengano koganikora asenkeye nigo togoteba ng'a muna mwanyagetinge mwensi ase mwabeta kamoranje twabarangeiri chinse chiabono morogoba elinde mochi cha senkeye kurwa magombo litangani naende mochi cha seng'encho gosira mong'ina Catherine nigarengo yobwo gokumi sana ase ense yaito ya Kenya nakobwa mona ase gusiye kiagera bagusiyi teri raisi omosubati gwesokia kogenda isiko gokorera ense na mono kubwa gokorera abantu baetaneti abenka yaye kiagera mono mono ntutomanyire ng'emeremo yaito nokoruga obokima nokorenda abana nogochimogondo. On behalf ya ino twadura magomba ino naende twatebire ng'a omong'ina Catherine Nyamato nero tuigurire nchera buna abasubati naende okong'anya kwaye goto omosingi kwa abang'ina kubeka emikakati ng'ana kitogo chikogendereria biria asimegete ase amongaito naende biria asimegete ase ogotogareria korengereria ng'ana ki etoko tokwebeka buna abasubati.
Na tutigarete ase kaunti yonigo abagatia bangena koro ibunge North Mugirango besokirie na gotogia igetambukiro kyo mwakirishi wa basubati me kaunti ya Nyamira moske Jerusha mumanyi gyokogendera gotogia na boigo koigerera serikali erabisi ukona kurwa chinsemo cheri kegotoke wodi kerenyo nigo batogirie Jerusha ase gatina boigo kwerera igatie mirobiro na boigo amagendero amange abereka goikiraniria abasubati na boigo abantu be kaunti ya Nyamira mungina Cheruso torendira mangana makongu no mukungu na ende bona kiagera tuo mutagete mono ekiagera saba kungu bali bakoro kwa bakungu bare ngoro renga kieri abo Catherine Nyamato yabo wiri Kiston Sando nero mukungu wono otigaire mukungu oyo ngo chari bona atotebinga kiatagete bono nkoria ari bonekero muntu akoria muramanya ngiatagete gose no president bona bakwo ekiaro mukungu oyo ochire nabakungu bande bali batanganete bamoiro bongaini etoko ugata twabatebiga tigo mukungu oyo arache kiagera no arese serikali ese bintu bigokamwa ochimutu antoro jento togokora amen ekaro togoro jento togokora uchiaiga bakonya kumubori ngese nero roje nero gototebi chimamba Cherusa moka kana tabwati chikura noti Mugirango abangina bonse pi mugabana constituency nge motu atanga bone se yeikeire Cherusa mumanyi no to kunere pi ekiagero tokonyire ntomaye to buya tokonyire ebintu mbire ebyabangina toko iteka iga momanyeta amachando yabangina n'abana baiseke Cherusa tokonya ira abana ngaitwale ngocha korusi Cherusa otoire chitangi otoire ebintu chiema rero na chitokobeka asa abantu bakure Cherusa kabe serikali nkingo gotebeli kabe serikali gwa bekire ng'ombe nebwate mori ayo ugutama to kame ng'ombe iyo amabera amanoga torali muna intwe abanyamira nkibona abantu mukubuli Cherusa omongina ntogoro togori monno tarata bintu korwasa president Ruto serikali ime tora aragera nande mutiga kore gasiaye ulima account obwata bongo boteneine obwata principals chaye akwega abani muno mugabana nande toroche na isaine ntutako na gotosumbwa abakungu bweka twamwete era ndiye Cherusa Mwakanyi w'umurai wensi ya Kenya Profesa Pram Kithure Kindiki nigo akwanero borendi na boigo omorembe wensi ya Kenya ukona koro kaunti ya Kajiado chingaki arekora umuroberi we empowerment Kindiki nigo ateba serikali tego cha wikanansa na kurikireria Kenya gekuira na ase chisegi korinde nigira chikobeka omokia korinda ensi ya Kenya na kujetoja koro ase siasa chobukobagana na boigo obukabira. Our country must remain safe, united. Our country must remain a country where investors have confidence in the safety and security of their investment. Na mzazi akifanya biashara yake, akichunga mifugo wake, ajue ya kwamba yeye na familia yake wako salama. Hatungetaka nchi yetu ivurugike kwa wale ambao wanataka kuchochea mambo ya vurugu na kupoteza maisha. Na mimi nataka niseme ile maneno tumeona hapo nyuma, hatutaki kuyaona tena katika taifa letu la Kenya. Hatutaki kuona mambo ya uharibifu wa mali, mambo ya wananchi kupoteza maisha, ati kwa sababu ati kuna manunguniko ama kuna watu ambao wanatumia hiyo nafasi kuharibu amani ya nchi. Na kwenda mbele, sasa wananchi wamejua ni akina nani wako upande ya amani, ni akina nani wako upande ya fujo. Nchi imeibaini sasa ni kina nani wako na agenda ya maendeleo na ni kina nani kazi yao ni kuuza ukabila na kuuza maneno ya fujo. Na mimi nataka niunge mkono viongozi ambao wamesema nchi yetu ya Kenya ili istawi na iende mbele ni lazima tuondoe fujo na vita na tuondoe ukabila. Mambo mawili, fujo na vita na ukabila lazima vikae kando ndio Kenya isonge mbele jameni. Kuendelea hapo mbele, siku ya uchaguzi ikifika, kila mtu alete rekodi yake. Kila mtu ajitetee na ile mambo alitetea ya Kajiado hapa ikapatikana. Ule hana ambiwa ngoje.
ule amepata maneno ambayo ameleta hapa aendelee ama namna gani? Mwaziri omonene omoske Musalia Mudavadi ni garuro kobolia kuchia saba saibeke gorogia Gen Z korenda omorembe bwensi ya Kenya na boyo gokuru kobolia kuchia sabarai gotiga gotumeka abasai abo asenchirembe okona koroi county ya Kajiado. Mudavadi niga kwanira osenigo ainyora tsegi chi mwaka 2007-2008 asateba abantu wetania eribwe ya monemeine nigo basireti amagimabo ase boigo aru kobolia kuchia sabarai kokwana mangana arama ya boigo ya maskani chingaki ba ukwana ase mesangirikano buninchire yamo yokoba ekioro kererio ikiya gochase abasae nekegorio kia ankyo. Wale wanaleta fujo, tafadhali musituharibie na msharibie Gen Z. Mimi na Mheshimiwa Ruto mwaka wa 2007-8 baada ya uchaguzi kulikuwa na fujo katika Kenya hii, watu 1400 wakapoteza maisha yao. Hawa Gen Z wengine hawakuwa wamezaliwa. 1400 people wakafariki. Mali ya watu ikachomwa, nyumba zikabomolewa, uhasama na wadui ukatandaa tele miongoni mwetu. Ilituchukua siku 42 kule Serena tukiwa na Mheshimiwa Ruto na wengine na Kofi Annan marehemu na Mkapa wa Tanzania na mke wa Nelson Mandela, Gracia Machel, kutuliza boli ya siasa mbovu katika taifa letu. Kwa hivyo point yangu ya kwanza, please let us not undermine the peace and stability in our country. The Constitution allows us to demonstrate, kuwa na maandamano, but the Constitution does not allow us to kill. The Constitution does not allow us to destroy people's properties. Kwa hivyo, as a people, please let's respect that. Jambo langu la pili, nataka nikisimama hapa, nimeitwa mheshimiwa, Memusi anaitwa mheshimiwa, Ole Sungu anaitwa mheshimiwa, Professor Kindiki anaitwa mheshimiwa, wale wa opposition wanaitwa waheshimiwa. Jameni, ukishatunukiwa heshima na mwananchi, ukipata nafasi kusimama kwa jukwaa kama hii, tamuka maneno ya heshima. Kwa sababu saa zingine tunalaumu hawa vijana wetu, hawa Gen Z, tunasema nini. My friend, ikiwa wewe ni kiongozi, una jina la mheshimiwa na mdomo yako ni matusi, ukabila, uhasama, sasa wewe unafunza nini kwa hawa Gen Z? Rongo ene igoro yechinsa ibere chabono botko na rayo to kwariganirite koro ekionga chinsa ibere senchira yowekanu inyanto tukwira na gaiga to kwa to koretra ayomona yanda manga senchira reyo wokran to oskare gendra gotwara burigo borobia asemero berio irachiko gochira sembio. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints
nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriria gatigati gwikari guri iria bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje Tiaga Tembe Television Network.